have these trainings. You're free from immoral conduct. You have this Sila Seka. You'll be free. You're assured of freedom from being disciplined by the authorities. And if you think about, or if you believe in the life after, hereafter, you will be satisfied and happy, and you'll be assured of wholesome destiny. The night people are in on the Java, the Kasuya, Java celebrity, regularly, and of the teenager. The Kasuya will do, meet and the Maya on Josan in Janiga, the cooking, a Churija, Josan and Vido, Cookavali, Cookavali, Pizza, or something about zero take Three sekas, three trainings: Sila Seka, Mari Seka, and Penya Seka, morality training, concentration training, and wisdom training. And Sara hopes that you all will be fulfilled with these three trainings and be able to establish your own world of security, freedom, and peace, happiness, and be able to spread this to the rest of the world in general. That's all for this evening. Sadhu, sadhu, sadhu. Nigga, you don't line I have met. You see, Gango, Hiotava, they are Kuiza, they are Yanaba, she can read up. Thinking social, yes, just about it. Any the music, Hiotava, she can read up. Immediately, the family is in the Go, Kagwe, such a thing. To the Valley, Matigaya, which is same here, Kagwe, such a people, the people Valley. The Kujians that they are sheet, how you are. To the Matiga, which is same here. Kagwe social position. You need to never leave the may lose in Namijaya or Kagwe social people selection in Javano. Yesterday we discussed how the human discipline or ethical guidelines are sustained by two factors, namely Hiri or Tapa, the wholesome mental states of moral shame and moral fear, or shame of wrongdoing and fear of wrongdoing, coupled with sympathetic feeling. And we discussed out of these two factors how if we base our behaviors on Hiri or Tapa, moral shame and moral fear, we are not degraded. So by not being degraded, we are safeguarding others, we're not doing harm to others. Today, we would like to discuss about how, with the sympathetic feeling as another second factor, safeguarding others, we are also safeguarding. By helping others, we are also help by safeguarding, by not harming others,
we are protected, and we are not defiled. ဒီရပေါ်မှာကိုရည်စာတရားထားနိုင်တယ်ဆိုတာကတော့သူတစ်ပါးရဲ့အကျိုးစီးပွားလူလာပြီးတော့တကယ့်စစ်မှန်တဲ့မေတ္တာထားတတ်ဒီမှာချစ်ကြည်မှုအစစ်ထားတတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာကိုရည်စာတရားထားလို့ရနိုင်ပါတယ်ချစ်ကြည်မှုမရှိဘဲနဲ့တော့မေတ္တာမထားဘဲနဲ့တော့ကိုရည်စာတရားကတော့မဖြစ်တတ်တာပဲမြင်ရပါတယ်ဒီတော့ကိုရည်စာတရားဖြစ်ပွားရေးပါအခြေခံပါလဲဆိုတာကိုဒီလိုမျိုးထုတ်ပေါ်စဉ်းစားကြည့်ရစို့ In order to be able to have or to possess a sympathetic feeling towards others, we need to have loving kindness, that is wishing for the welfare of others. Then only we can possess sympathetic feeling, otherwise not. So let us now consider how we can base our behaviors on sympathetic feeling, or we can possess sympathy. ဣဒ္ဓဆိုတာကသူတစ်ပါးချမ်းသာရှိခြင်းနဲ့ကျမ်းမာရှိခြင်းနဲ့ဆက်စရရဖို့ဒီပြေဝအစီအစီရှိခြင်းနဲ့ညီမြတ်တဲ့တန်ချင်းတဲ့စိတ်ချမ်းမျိုးပါပဲဒီချမ်းသာစေခြင်းနဲ့စိတ်ချမ်းမျိုးဆိုတာဒါမေတ္တာအထားခံရသူရဲ့ဉာဏ်လို့ချစ်ခင်စီအကွက်ကလေးတွေကိုမြင်အောင်ကြည့်နိုင်မှဆိုတာဒီဘာကြီးစီပါလူလာတဲ့ဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒီတွေ့ကြကြလည်းပဲကိုယ်နဲ့နှုတ်နဲ့ပေါ့ဆောင်းရဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒါတော့မေတ္တာပွားတော့မယ်ဆိုရင်မေတ္တာထားတော့မယ်ဆိုရင်မေတ္တာထားတာဒီရဲ့ချစ်ဖို့ကလေးတဲ့လေးစီအကွက်ကလေးကိုမူရာဒီမလေးစီအကွက်ကလေးကျင်းလက်စီအကွက်ကလေးနှုတ်မူရာဒီမလေးစီအကွက်ကလေးစိတ်နဲ့စိတ်ထားချစ်ကိုရလေးစီအကွက်ကလေးချစ်ခင်နေဆိုတာကတခါနဲ့တန်တန်းဆိုတဲ့ဒီလိုချစ်ခင်တဲ့အမျိုးမျိုးပေါ့ပေါ့အကျိုးစီးပွားလူလာတဲ့ချစ်ခင်မှုပြောတာပါပြီးတော့တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့မုန်းစရာအကွက်တွေကိုဖယ်ရှားပြီးတော့ချစ်စရာအကွက်ကလေးကြီးကြည့်လို့မြင်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖက်သားပုဂ္ဂိုလ်ကကျိုးစီးပွားလူလာတဲ့စိတ်ထားလေးဖြစ်လာတာချစ်ကိုယ်လေးမျိုးကြည့်တာဟာမေတ္တာစိတ်ဓာတ်ဖြစ်ခြင်းအနိစ္စဆိုအကြောင်းစိတ်ဓာတ်ကြီးဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်သူတို့ကလက်တည်ကြကြတန့်ရှင်းတဲ့ကိုယ်မူရနဲ့အကူအညီပေးတာတန့်ရှင်းတဲ့နှုတ်မူရနဲ့အကူအညီပေးတာဒီလိုကူညီပေးခြင်းဖြင့်ဒီကောကအကျိုးတွေလည်းပဲပြည်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးချမ်းသာဖြစ်သွားနိုင်တာလေဒုက္ခမှာအများကြီးရှိရတယ်ပေါ့ဒါကမေတ္တာကျမ်းစာထားရတာAs for the loving kindness, this is a pure and noble attitude, noble behavior by body, speech and mind, wishing for the welfare of others, wishing for their happiness, wishing for their health, wishing for their fulfillment of others. When we are doing so, we look at the lovable aspect of others. Try to see the lovable aspect of others. Only then we will be having this wish for the welfare of others. Then we can go to help them physically and verbally. First, mental loving kindness. Then it can be translated into physical and verbal assistance, loving kindness. And one has got to see the lovable aspect, such as the physical behaviors, lovable aspect in terms of physical behaviors, lovable aspect in terms of verbal behaviors, and lovable aspect in terms of mental behaviors and others. There must be. If you look, you are bound to see any of these or all of these lovable behaviors, physical, verbal or mental. When we are looking at the lovable aspect,
we are not, we don't mean to say that we should love it with attachment, but it is a pure loving kindness instead of loving kindness with lust or craving. It is a pure form of loving kindness without attachment. So leave aside the hateful aspect of others. Then we look at, we will see, we will find out the lovable aspect. Then we will wish for the welfare of others. The wish for the welfare will come up in our mind automatically. So we have to understand, we have to know how to look at the lovable aspect. And looking at the good aspect of others is the proximate cause for the arising of metta. So once we have this pure loving kindness, we will not find a difficulty to help others physically and verbally. There are many instances in this world how things became successful because of such behaviors. လူတိုင်းမှာတ attva တိုင်းမှာချစ်ွက်ရှိတယ်လို့မုန်းွက်လည်းပဲရှိတတ်ပါတယ်ချစ်ွက်ကိုဖယ်ရှားပြီးတော့မုန်းွက်ကြီးတန်တန်ွက်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဖြစ်သဘောမျိုးနဲ့အဆိုးမြင်သဘောမျိုးနဲ့ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်မကျေနပ်ဖို့ဒေါသကဖြစ်တတ်ပါတယ်ဒေါသကများလာလို့ရှိရင်အပြုတ်ပဲရောက်တတ်ပါတယ်ဒီတော့လူတို့တယောက်မှာဒေါသကြီးဖြစ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ဟာချုပ်ကက်ကက်ဖြစ်နေဒီမှာလည်းပဲဒီဒေါသကြီးဖြစ်ချုပ်ကက်ကက်ခြားခြားပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာလည်းပဲမကျေနပ်တဲ့အကွက်ကြီးရှိလို့ဒေါသကြီးဖြစ်နေချုပ်ကက်ကက်ချုပ်ကက်တဲ့စိတ်တည်းဟာပေါင်းလို့မရတယ်လို့တို့ဒီပဲလူချင်းလည်းပဲပေါင်းလို့မရတော့ပါဘူးပေါင်းလည်းပဲဆက်ရင်ပဲဖြစ်တာပါပဲဒီတော့အကောင်းမြင်တဲ့ဘောမျိုးနဲ့ချစ်ွက်ကလေးကြီးကြည့်ပြီးဆိုလို့ရှိရင်ခဏစိတ်ကကျေနပ်ပြီးတော့ကျူးစီဝါလူလားတဲ့မေတ္တာစိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာတာအဲ့ဒီစိတ်ကလေးတွေကစူးစူးဖတ်ဖတ်တဲ့စိတ်ကတဲ့သဘောလေးတွေဖြစ်လာတာကျူးစီဝါလူလားတဲ့စိတ်ဖြစ်လေလေစူးစူးဖတ်ဖတ်ဖြစ်လေစိတ်ကတဲ့သဘောလေးတွေပါလာတယ်ဆိုတော့ဒီစိတ်ကကတာကတော့တဏှာစိတ်ကပုံမျိုးတော့မဟုတ်ပါဘူးတဏှာစိတ်ကတာကတော့မခွဲနိုင်မခွာရကတဲ့သဘောမျိုးပါဒီမေတ္တာအစီကတော့ခွဲနိုင်ခွာရပါတယ်ဆိုတာပြင်ပြရပါတယ်ဆိုတာအဲ့ဒီစိတ်ကတဲ့သဘောလေးဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီနဲ့ဒီဟာပေါင်းလို့တင်းလို့ဆက်ဆံလို့သမဏကောင်းပါရုပ်ကြည့်စီကတယောက်လိုလာလို့သမဏကိုဆက်ပြပါတယ်အဲ့ဒါမေတ္တာရဲ့ဒီပင်ကိုသဘာဝလက္ခဏာပါပဲမေတ္တာဆိုတာစိတ်ကိုစူးစူးဖတ်ဖတ်စိတ်ကစီတဲ့ကိုစုကြည်စီတဲ့ကိုလို့ဆိုရတယ်သူလည်းပဲသူ့မှာလည်းပဲစုပြည့်တဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိသူ့မှာလည်းပဲစုပြည့်တဲ့စိတ်ဓာတ်ရှိစုပြည့်တဲ့စိတ်ဓာတ်ရှင်းချင်းပေါင်းရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကောင်းတယ်အဲဒီလိုစိတ်ဓာတ်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လည်းပဲပေါင်းရတာလည်းပဲလည်းကောင်းပါတယ်တစ်လုံးတစ်ဘဝလုံးတစ်သံဃာလုံးပေါ့လေမခွဲတယောက်နဲ့တယောက်ပေါ့ဒီသူစီဝါလိုလာပြီးတော့ပူပေါင်းလို့အရှင်ပြေတော့ပါတယ်မေတ္တာအစီကောင်းလေလေပေါင်းလို့တင်းလို့ကောင်းလို့ဖြစ်ပါတယ် So we have to look at the good aspect of others instead of looking at the bad aspect of others. If we look at the bad aspect of others, then instead of developing metta, there will be dosa, ill will, aversion, hate, anger, which we say is dry. Dry means uninteresting. And then these two dry things cannot unite. Just as two dry things cannot be united, so also two dry persons, uninteresting persons cannot be united, cannot come into a harmonious relationship. So one has got to
be able to look at the good aspect of others. If we can see the good aspect of others, we become satisfied, become happy, then we wish for the welfare of others. This will come up automatically. Now, this metta, instead of dosa or anger, is said to be this wet, sappy, or interesting. When two things are wet, they can be united. So also, when two persons are, two persons possess metta, they can be united. There can be cohesion. There can be association, close association. Now, in this association or cohesion, it is not like in the case of craving or lustful cohesion, lustful association, so that one cannot be separated from another, and so on. But in the case of metta, it is a pure form of association, pure form of cohesion. They can be separated or they can be united. And then it is very interesting to associate with such people. And there will be mutual loving kindness if these two persons are united. Therefore, the natural characteristic of metta, loving kindness, is cohesion. Cohesion, ease of association. And if one is interesting, one is wet, and the other also is sappy, wet, then two things can be united very easily. And then, when these two persons, when these two sides, these two parties are united, they will be able to get along together throughout the lifetimes or throughout even the rounds of existence. So things will run smooth and associations will be very successful, as much as there is this cohesive feeling among these people or between these two parties. Association will be successful. ဒီပြောခဲ့တဲ့မေတ္တာကတော့ရိုးရိုးစင်ကြင်တုံနဲ့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့မေတ္တာမျိုးပါလေအတိညာရှိရှုပြီးတော့ယူသားမှုအခြေခံတဲ့မေတ္တာဘာဝနာမျိုးကိုသံပြည့်ပွားရတဲ့မေတ္တာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တော့အကျိုးစံမျိုးတော်ရတယ်ဆိုတော့ကျမ်းဂန်များပါကြည့်ပေါ်ထားပါတယ်ဒီလိုဒီမေတ္တာအကြောင်းရှင်းဟောဖို့အခြေရရပါဘူးအဲဒီလိုအခြေအနေမျိုးရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အထူးပြောစရာရှိတယ်ပြီးတော့ခွေးတို့မေတ္တာရဲ့သဘာဝကိုထုတ်ကြည့်ကြတယ်မေတ္တာရဲ့သဘာဝကသူတို့ရဲ့အကျိုးစီးပွားကိုလိုလားတတ်တဲ့သဘောရှိတယ်မေတ္တာရဲ့အခြေအနေပဲစိတ်ထဲကလိုလားတယ်လို့ဆိုသူကာယကံမြောက်ဝစီကံမြောက်ပေါ့ကိုယ်နဲ့လည်းပဲမေတ္တာစိတ်ထားပြီးအကူအညီပေးတာနှုတ်နဲ့လည်းပဲမေတ္တာစိတ်ထားပြီးအကူအညီပေးတာဒါမေတ္တာရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ပါပဲသစ္စာခေါ်ပါတယ်ဒါတော့စိတ်ကလည်းပဲမေတ္တာထားပြီးတော့လက်တွေ့ကြကြကိုယ်ရောနှုတ်ကိုကူညီပြီးဆိုလို့ရှိရင်အကူအညီရောကူညီကံပုဂ္ဂိုလ်ဟာငါကအမျက်ကြီးအမျိုးတွေရှိတယ်ပြေသွားတာပဲမိမိကိုယ်ရင်လည်းပဲမျက်ကြီးအမျိုးတွေရှိလို့ရှိရင်လည်းပြေသွားတာပဲဒါမေတ္တာရဲ့အချင်းအရာပါဒီလိုကြီးအဲ့ဒါရင်းစစ်လိုက်လို့ရှိရင်မေတ္တာထားခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့ချစ်စရာအကွက်ကလေးတွေမြင်အောင်ကြည့်လို့မေတ္တာအစေကိုပေါ်ပြီးတော့မေတ္တာရဲ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းနဲ့မေတ္တာချင်းရာလေးပေါ်လာတယ်လို့ဒီလိုဆိုရမှာပါပဲ So this is just the cultivation of loving kindness, or cultivation of loving kindness in an ordinary way. There are the advantages have been mentioned, and the more advantages can arise if we can practice loving kindness meditation, metta bhavana, in order to cultivate knowledge. And if we can cultivate this kind of metta bhavana, loving kindness meditation, we are bound to realize 11 benefits. Of course, time doesn't permit here to go into the details of these 11 benefits. Now to the qualities of metta.
the nature or natural characteristic of loving kindness is wishing for the welfare of others. This is the nature of loving kindness, metta. Once we have loving kindness in our mind, we are bound, this will be translated into physical and verbal assistance. And this is the function of loving kindness, metta. Now, when we have this loving kindness in our mind, we help others physically and verbally, then the one who is pervaded with loving kindness will not have any anger. If there's any anger, this anger will disappear. This is the manifestation of loving kindness meditation, another quality. And then looking at the lovable aspect, good aspect, can arouse loving kindness. This is the proximate cause for the cultivation of metta. တစ်ဖက်သားကိုလှုပ်အားကူညီပေးပစ္စည်းကူညီပေးတဲ့ကံကြီးမှလည်းပဲမေတ္တာထားပြီးတော့လှုပ်တဲ့အလေးထားရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှလည်းပဲတဖြည်းဖြည်းမေတ္တာလေးတွေဟာနည်းနည်းကနေပြီးတော့တော်တော်များများဆုဆောင်ပြီးတဲ့အမျိုးမျိုးတွေရောက်တတ်ပါတယ်မေတ္တာထားပြီးတော့ကူညီပေးဖို့ကတော့ဒီဘဝမှာလှုပ်အားတွေလှုပ်အားမပြည့်တော့ဒီမှာလည်းကတိကောင်လည်းဖြစ်နေလို့ရှိတယ်။ကျောက်ကကအစီအစဉ်ကောင်းကောင်းနဲ့လိုအပ်သွားပြီးတော့ဖြစ်တယ်။ဖြစ်တော့ပြည့်သွားတော့ဒီဘက်ချမ်းသာတော့အဲ့ဒါလိုလိုအပ်ပြီးတော့မေတ္တာကြီးဖြစ်ရတာမျိုးရှိပါလား။ဒါတော့ပစ္စည်းပေးပြီးတော့မေတ္တာဖြစ်ရတာလည်းရှိပါတယ်။ဒီမှာတော့မိမိပေးလိုက်တဲ့ပစ္စည်းလက်ခံပြီးတော့အသုံးဝင်နေမယ်ဒီပစ္စည်းအသုံးချပြီးတော့သူ့မှာလူရဲ့ပစ္စည်းတွေရတော့ချမ်းသာတာဖြစ်သွားပြီလိမ့်မယ်အဲဒီလိုလူရဲ့ပစ္စည်းတွေရရှိပြီးတော့ချမ်းသာပါစေဆိုတော့ကိုချမ်းသာစိတ်ချမ်းသာရှိပါစေဆိုတော့အဲဒီလိုပစ္စည်းပါလူလာတဲ့မေတ္တာပစ္စည်းနဲ့ကူညီတိုင်းပေါ့လေပါနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြာတော့အားဖြစ်လာတယ်အဲဒီလိုအနေနဲ့လည်းမေတ္တာပြုစုပြောချောင်းပြီးဆုဆောင်ပြရတာမျိုးရှိပါတယ် Now, metta can be cultivated in two ways, by giving service and also by giving materials. From a small way, first starting with in a small way, one can enhance one's metta and one can accumulate loving kindness towards others by giving service and by giving materials. Now, in the case of service, because somebody is in want of service, and because of the want of service, one may be suffering in a way, then one goes to fulfill this deficiency. One goes to help another or others by giving service, so that others become happy, become fulfilled. This is one kind of metta, loving kindness. Another kind of metta, loving kindness, is giving help in terms of materials. Now, some people suffer for want of materials, and when materials are given, they become fulfilled with the materials, and they become happy. And also, you wish for the welfare of such people by being fulfilled with material things. This is another kind of metta, loving kindness. In this way, one can strengthen the power of loving kindness, and in this way, one can gradually cultivate loving kindness towards others. အဲ့ဒီနိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့မေတ္တာစုဆောင်ပြီးတဲ့မေတ္တာရှင်ဟာစုဆောင်တဲ့မေတ္တာရဲ့အကျိုးတော်တွေကိုနားလည်လာတယ်နော်ချမ်းသာတာအေးရတာချမ်းသာတာလိုရတာအိမ်မဲ့ဆိုဒီမေတ္တာအများရဲ့ချစ်ခင်လေးစားခြင်းခံရတာစသရလူဆက်ဆံရေးကအစအစဉ်ချောတာပေါ့စသည်ဒီလိုအကျိုးလေးတွေတွေ့လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီကောကဒေါသကြီးခင်းပြီးတော့တန်ရှင်းတာတွေ့ရတော့
pick in and do a thing is Italian, you see, Nunu, Chit for Guru Turu Chaja, Julie, Paula, so they say, to meet a Yanuro. Meet a Sita, Majaya, or celebrity to thinking do the only do that. Josa Mita Chiga, Agon the Bukuha, Mimi a duel, the Buku, Tika Nina, Grandpa, Penina Mularo, Adampa, Gina, who's rather a little kid about. Colorado, Mita and the Duva Channel, Pilu be the low. Mita she had to the Matigaya, the same as the Aulu, Gina, who use at the eye, a little kid about. In many ways, one can cultivate and accumulate loving kindness in oneself, and the one who possesses metta or pervades metta will come to understand the benefits, the many benefits of having loving kindness, such as one can sleep well, one can wake well without difficulty, and then one can associate with other people, one will be loved by other people, one will be liked by other people, and human relations will become more and more successful. Such are the benefits of loving kindness. So one will come to understand the benefits of loving kindness as one proceeds with this practice. And knowing that one is free from dosa, ill will, anger, this unwholesome mental state, one's mind becomes cultured, refined, pure, blameless, affable, coupled with the benefits just mentioned. One will only cherish to pervade loving kindness towards others. So one will one will practice more and more to possess loving kindness, or to pervade loving kindness to others, not only mentally but also physically and verbally. So one who has his one's behaviors based on loving kindness will not harm others, will not cause danger to others, will not inflict or afflict pain on others, suffering on others. In this way, karuna, compassionate feeling, will arise automatically. Therefore, starting with loving kindness, metta, wishing for the welfare of others, not wishing to harm others, there will be this compassionate feeling, karuna, which will come up automatically as a result of loving kindness, metta. Very general, the holy polar is singing to it. To the Vatican in Name, the body less, Susan singing and holy Philadelphia. To the Vatican in Name, a few years ago, Gina, take to you at the other. Really, show me up. Really, show you the double material in Naya, which is here and here on the way social food. So the Malocom of your own Matia food. So what it could look at you. So dear, I don't know what you The one moves from metta to karuna, loving kindness to compassionate feeling, and one will not wish to harm others. Then one will begin to think about things which are harmful to others. Then one will investigate what are the things, what are the harmful things which one can inflict on others. So there will be karuna, compassionate feeling, there will be sympathetic feeling, and one will find it difficulty, one will find it easy to be able to abstain from doing harm to others, so that others will not suffer because of yourself, because of oneself. It will become easy to help others and not to harm others.
So, in other words, it will become easy. There will be no difficulty in order to do to abstain from immoral deeds by body and speech. သူတော်ဘာဒုက္ခဖြစ်စေနိုင်တဲ့အပြုအမူတွေအပြောဆိုပြီးတော့ပြုပြောဆိုဖို့စိတ်ကူးတော့မှမရှိတော့အောင်ကောင်းတဲ့ဖန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးဖြစ်အောင်လည်းတစ်ဆင့်သမာဓိလိခါလေးလေ့ကျင့်လို့ဖြစ်လာပါတယ်။ဘယ်တော့အခါမှအဲ့လိုစိတ်ထားမျိုးတွေမပေါ်ရအောင်လို့မျိုးပြုတ်အောင်ပေါ့ဖြုတ်နိုင်တဲ့ပညာသိက္ခာတွေလည်းပဲအထုပ်ဖို့တစ်ဆင့်တက်လာတော့တာပါပဲဒီနည်းနဲ့ပဲသီလသိက္ခာအခြေခံပြီးတော့ဘယ်လိုကောင်းပြောကောင်းနဲ့